Odi, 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 brada nanga sisa. Wegens omstandigheid, we yere kande mi so feri kande even, omdat zij de a volume fu wan mic mi val weg. Maar mijn verontschuldiging voor dat. Ma we du en leki fa a de nownow de, mi no sabi san psa. Ma we poti en leki fa san mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Mi e bari un alamala san de a lontu, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan bigisma san de a lontu tide, tapu a sonde bakana, sonde mamanten, disi a sonde brekten, a sonde neti pe un de. Vandaag is 21 november 2021. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu liba, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana, e bari odi gi unu tide ini a program A Konfo na wi sani, mensen. Goeiedag, goeiemorgen, goeiemiddag. En mi e bari ala sma dape na Sranan wan bigi odi, dape de wan dape na Para. Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Drikabetje, Kawna, Coronie, Nickerie, Saramacca. En Titi e bari odi, odi gi un alamala dape tu. En ala den sma dape na Wanica, Sonny Pont, Pont Buiten, Pad van Wanica, Kweeklus, Javaweg. Ala den presi dape, anga Rangu pasi, Latour pasi, odi, odi, anga ala lespeki nanga sakafasi. En mi e bari ala den sma dape opo na dape na ini Frans Guyana, Celine, Veronica, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. En ala den sma dape na abrakondre, dape na ini Europa, den sma dape na Frankrijk, Engeland, Zweden, anga ala den kondre, anga den sma dape na tata kondre, Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Utrecht, Nijmegen, nanga Zwolle, Hilversum, Lelystad, un alamala pe mi e bari wan bigi odi tapu a sonde bakana disi, mensen. Radio Goeie Konfo is even uit de lucht wegens wan storing de. Mi go onderzoek san na a storing, mi kon vinden uit pas. En bigi probleem. Ma no probleem, mi kan lusu den. Omdat zij de, a mi wani de baka ala den sani, mi go suku, suku, luku san disi. Maar mensen, ik hoop dat jullie me allemaal goed hoort. Een beetje, ja, het lijkt een speaker, ja, omdat zij de, a geluid e mopo nownow fu de kari, a camera, omdat mi sound system go na, fa den kari en, a computer, wan sani kon sa, mi no man sabi ete san na probleem, maar ik zoek zo snel mogelijk omdat mi no man los en op nownow de, maar mi hopu a kon los, mi no sabi efu na mi kon klas, na mi sani, maar mi sturu no ben de bun, san mi teken a kon messed up wan sani dape dya op gi mi, mensen. Ma na mi e mi. Mi no sabi san fasi, a teiman no fasi noti, ma mi sabi a fasi wan sani. Ma in elk geval, ma un hori pas, un hori, un kan arki mi bun, un kan yere mi bun, un kan hori na dati. En hopelijk a geluid sa de moro tranga, of kande mi kan pusu a geluid moro tranga kon, of efu a de bun, un sa taigi mi. Ya mensen, ala den sma san abi a sikiwan na ati-oso, den wan san de na ati-oso, de na oso, un kon esi baka na un lobiwan, un kon betre, den wan san sidon anga COVID, un kon betre esi-esi, anga den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri un alamala tapu a sonde bakana disi, a sonde mamanten disi, mensen. A sonde brekten ini a sturu mi ben anga mi fadon. Na mi e mi du a sani disi, a teiman no de. A sturu mus de recht. Bel wan mensen. Lobi, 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 lobi. Tide wi o taki abra konfo, a bribi fu a konfo. Omdat san ede, brada sisa, a sani e go tapu a bribi san yu abi tapu den bigisma fu yu. Daarom mi e taigi un taki ala leisi, brada sisa. Wi san de libisma, a no trobi sortu libisma yu. Yu ferstan? A no trobi pe yu kmopo. A no trobi sortu ras na yu. Wi alamala, efu wi poti un ede na wan sani, wan konfo. A geestelijke wereld, dati na unu. A no wan tra sani. Ai, mi o poti a geluid dya even tranga, dan un kon moro tranga. Ya, dati na ala sani, brada sisa. Na wi, na wi, na wi. En dido, dido, mi e taki en altijd. Konfo na yu, yorka yu. Dan brada sisa, mi o taigi un wan sani tide. Efu wan sma abi wan yorka, efu wan sma abi wan bakru, efu wan sma abi kromanti, apuku, of sortu konfo nen, of san yu abi, yu no mag frede gi yusrefi. Èn wan sani tu, yu no mag trowe yusrefi srefsrefi gi no wan sani. Nono. Omdat sanede, brada nanga sisa, efu yu du dati toch, efu yu frede yusrefi toch, brada, dati taki yu abi wan mama problem anga yu. Dan a e kon tapu taki yu leki libisma, yu e frede gi yusrefi, yu e frede gi libisma, èn yu e frede taki anga yusrefi. Èn dati na wan bigi sani san wi abi. Un no lobi taki anga unsrefi. Son fu un abi en, ma son furu furu fu un no abi en. We, un abi en, ma un e degedege. Un e si, un e yere, un e smeri, ma un e degedege. Un e go a presi, kon fu e tyari un go a presi. Na dren mi e taki, hè. Un e si sani, un e yere sani, un e smeri sani. Ma un no e teki a sani farlek serieus. Un e si en nomo leki, dan san e psa, brada sisa? Te nanga lasi san e psa? Yu leki libisma, yu e fergiti san yu si, san yu yere, san yu smeri. Ma den sani dati o waka kon wan dei miti yu. Den sani dati o kon wan dei pe yu abi en fanowdu. Èn a te a ten kon doro, dan yu leki libisma e fergiti. Èn dido dido dati na wan problema san wi leki libisma, wi e sidon nanga a problem dati. Ma san mi o taigi wan sani, brada sisa, arki bun. A heri geestelijke wereld, wi kon, wi e gi en nen, wi e gi en konfo, wi e du en yorka, wi e du en, wi e gi en ala sortu nen. Wi e kari konfo, Aisa, Kromanti, Apuku, Luwangu, ala sortu sani. Ma un sabi wan sani, ini a geestelijke wereld, brada sisa, den abi den eigi nen, èn den abi den eigi fasi. Ma te a e kon now taki pe libisma e kon e meki sani, dan yu abi wan mama problem. Wan problem san kan veroorzaak dati furu fu unu wi e waka bruya. Ma dati wi e si tide, brada sisa. Sma e kon e taigi so, yu e go so, wan trawan e taigi so, yu e go dape, yu e si so. Yu e go na wan presi, yu e go na wan obiakampu, pe te yu doro, a dyesi yu no man waka, omdat sanede, ala sortu blanblan, taitai, fraga, bon, yu e si ala sortu sani na den bon, popki, ala sortu sani. Yu e si tiki beri, si batra beri. Ala sortu sani yu e si. Yu e go na wan tra obiaman, fosi yu waka dape, fosi yu kon ini a papaman prasi, of fosi a man bigin wroko, a man taigi yu taki yu mus gi en so, yu mus gi en so, bika yu abi teri so, yu abi teri so, yu abi du so, yu abi du so. Dan yu e aksi yusrefi, sanede ala den sani disi? Dan yu e go now, dan yu e go denki taki, yongu, fa, san mi mus teki ini ala den sani san mi e si? Na bribi. Dan yu e kon dape, dape a bribi. San mi bribi now? Yu e go na wan obiaman tenti, a man sidon, a man de nanga soso borsu, a man tai wan lo sani na en skin, ala sortu isri, ala sortu sani yu e si. A trawan sidon, a sidon tapu, en futu de tapu broko batra. Dan wan trawan yu e si a sidon, en futu de na loktu. Ala sortu sani, mensen. Ala sortu sani yu e si. Dan yu e aksi yusrefi fa a bribi de. Dan yu e aksi yusrefi san, ini san mi musu teki fu den sani san mi e si. Ma brada sisa, san mi o taigi unu baka dati, a srefi sani baka san mi o taki altijd. A bribi, pe a e komopo? A no san yu e si. A no san yu e yere. A no san yu e smeri. No. A bribi e komopo fu yu èn yu. Na san yu e wani, san yu wani bribi, a dati na yu. Na san yu skin e taigi yu, taki ini san mi bribi san mi e si. Want te yu waka go na wan kampu toch, brada, sisa. Yu e waka go na wan obiakampu. Kande fosi yu go, den bigisma o piki, o taigi yu wan sani. Mi no sabi, den kan taigi yu positief, den kan taigi yu negatief, den kan taigi yu ala sortu sani. Ma wan sani san den o taigi yu taki no go of go. Dati na tu sani nomo den o taigi yu. Ma sonten, sonten, Den o taigi yu gewoon, a sipi pikin, a sipi o kon, ma sonten den tyari go na wan boskopu, den teki tyari go na wan boskopu go meki yu si wan sani. Èn a sani san yu si, na a sani dati den wani sori yu taki san o pasa fosi yu doro dape. Sonten yu waka go tapu a, yu doro fu en san mofo doro fu a obia kampu, a prasi. A dyersi wan sani e pusu yu gwe. A dyersi yu no man waka go ini a presi, bika wan sani e hori taki yu no mus go. Ma sonten e pusu yu go, dan yu e waka go toch ini sei. Dape a bribi e kon now tapu yu tu, dati yu leki libisma, yu e si san e psa, ma toch yu e pusu yusrefi. Yu e dwingi yusrefi. Na leki te wan sma no man abi, ma den wani nomo, den dwingi yusrefi, mi wani, mi wani, mi wani a sani disi, san e psa? Problema. Ini a later e kon. Son leisi problema no e kon direct, na later. Èn dan, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu taki, yu mus sabi, ini ala ten, ini ala momenti, taki a bribi san yu mus abi tapu yusrefi leki a, yu mus de a number wan. Yu mus tyari yusrefi wan fasi taki, a no trobi yu skin ete, yu taki den bigisma e taigi yu go ini a faya, go ini a watra, go ini a busi, go ini a berpe, go ini wan presi. Dan yu abi fu go. Ma yu sabi wan sani, brada nanga sisa, san a sani de altijd. O moi, san ede? Dan dati bigin sani fu unu tu. San ede? San ede so? Un wani sabi. Èn dati na problem tu. Na sabi tumsi, na denki san un e tyari kon poti gi unsrefi taki mi wani sabi. San ede mi teki a batra disi? Of batra, san ede mi go na busi so lati? Mi no wani go, mi e frede. No? San de ini a busi san yu e frede? Dati mi wani aksi unu tu. San de ini a busi san yu o frede? Enigste sani san mi taigi, san mi kan frede, ete mi go ini wan busi, a sneki. Dati wan mi e frede. Mi no e frede no wan sani tra sani. Sneki. Ma dan efu na konfo e taigi go, tu, brada sisa, dan go. Yu no mus frede. Yu no mus go aksi, omdat san ede, na konfo, a pasi seti kaba. Want kon un taki a konfo taki waka na a pasi disi. Go, dan yu waka so. Brada, yu waka so. Winsi yu si omeni feifi, siksi pasi, yu no mus waka. Yu no mus go tapu den tra pasi. Na pasi na linkerkant, yu o si wan posu dape, yu o si so, waka dape, go dape. Dan te yu du dati, brada sisa, dan na so a de tu. Yu e kisi wan boskopu, ei. Yu go prei wan lotto, kon mi gi yu wan pisi. Prei wan lotto, yu prei so, so, so nummer. Èn yu poti only, yu poti wan sani nomo, yu poti wan 10 dala nomo. Of wan 10 euro, of wan 10 SRD. Ma yu ede now kon fromu, want yu kon greedy, kon hebzuchtig. Èn dati a sani o psa tu. Yu wani go poti 15, yu wani go poti 11, ma yu no wani poti a 10. Want yu denki yu wani win furu tu. A dape na a mama problem e kon. Dape yu e kon taki na a konfo e kon teki mandi na yu tapu. A konfo no e kon abi na bribi moro tapu yu, bika yu no e waka san a taigi, no e waka du san a taigi. Èn dati na wan nombru sani san e psa altijd nanga wi Srananman, wi lobiwan tapu a heri grontapu, wi libisama. Un no e du precies. Altijd wi e taki, no, mi o du so, mi o du so. No. Yu mus du leki san a konfo sori yu. Efu a konfo taki, ei, teki feifi blad. Teki feifi blad, poti na watra. No teki ai, a furu, ai wan lo dyaso, mi o teki moro fu dati, mi o poti a moro tranga, watra moro tranga, feifi no sari. No, brada nanga sisa, yu no mus wroko so. Omdat san e psa, na a bribi san a konfo e abi tapu yu, e lasi en. A bribi e lasi, a konfo no abi wan bribi moro, no wani du, no wani taigi noti moro. Èn dati san e psa now tu. Mi o gi wan sani even. Yu na wan sma san kon taki yu e bori, yu e meki kuku, yu e nai krosi, someni fasi mi o gi unu en. Toch? Nai krosi, ala sortu sani. A den gedachte den tan e kon na en ede gewoon. Dan wan dei dan a konfo taki, ei, nái so wan sani, ma yu meki en so, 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 so. Ma na yu now wani go, dan yu wani go change san a konfo sori yu. Of yu kon a bigi ai now, taki, ei, mi e seri nyan moro, efu mi du so mi kan seri a nyan moro diri, so, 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 efu mi du so mi kan du so, ala so san yu e prakseri. Yu e fergiti san a konfo leg yu uit. Yu e fergiti san yu kisi ini yu ede. Yu e fergiti a firi san yu abi, san yu kon kisi. Yu e change en helemaal. Èn dape na a negativiteit. Dape na wan manier pe na konfo e luku son leisi fa yu e denki. Dape na wan fasi fa konfo e poti yu tapu wan test. Wan furu mi o taigi wan sani, brada sisa. Un no sabi dati altijd konfo e poti yu tapu a test. A Nana Tata e poti yu tapu wan test. Altijd. A no trobi san. Yu o si sani san yu gwenti fu du altijd. Ma na plotseling yu e tapu fu du. A de na mi tu. Mi no taigi un lei. Yu ferstan? Mi no taigi san a no e psa nanga mi. Ma dan yu mus kon taki, ei, wakti, mi ben du soso, mi go doro nanga a pisi disi. San mi ben du. Omdat san yu e, brada sisa, mi o taigi un wan sani. Son libisma e taki, konfo moeilijk. Dat betekent yu moeilijk. Konfo, mi no e du nanga konfo san mi. Want na afgoderij, ala sortu sani. Dan yu kan taki a afgoderij, of leki fa den e taki, yu ben afgoderij, of san den e taki. A no so. Want libisma no e ferstan taki na konfo, a no afgoderij, a no fa den e taki en, didibri wroko. No. Èn dati na wan bigi sani san wi libisma e frede. A bribi. A bribi e kon na tapu ala sani, want efu ala, yu sabi san na a problem toch, brada sisa. A problem de taki, efu neks no e trobi mi, dan mi no e go dyugudyugu. Efu neks no e psa nanga den pikin fu mi, mi no e go dyugudyugu. Yu no go dyugudyugu noiti. Yu mus luku, yu mus bribi tapu yusrefi. Dati na ala sani. Konfo na gewoon bribi. Luku, son sma, libisma no sabi. Konfo na gewoon bribi tapu yusrefi. Waka pasi, a firi, a lobi fu yusrefi. Yu ferstan? Na lobi, na bribi san yu abi. Na a blijdschap, kon poti en so, a blijdschap. San ala mamanten yu opo yu e lafu. So furu, son leisi mamanten yu opo, futu e hati, bere hati, ala sortu sani e psa nanga unu. Ma dati na wan bribi tu. Dati yu mus go luku san e pasa. Èn luku, brada sisa, mi o koti a pisi pisi, taki wantu pisi pisi sani kon. Un no feni dati mi e taki bruya bruya. Ma un mus arki bun. Wi leki libisma, furu fu unu, a no alamala, abi a neiging, a sani disi e du, taki solanga a e go taki yu futu e hati, konfo. Ma na pe den konfo kmopo dati e meki yu futu hati so? Na yu konfo? Of na famiri sani? Of na datra sani? Yu si a tori toch? A wan heri, èn a bribi now e kon moksi now nanga wan lo sani, want a sma now e go taki, ei no, a sani san e du mi na konfo, direct den kon taki a konfo sani. Uit den mofo a direct a konfo. Dan yu mus luku yusrefi te yu e taki konfo sani. Dan yu mus luku san kon, san mi e du. Sanede mi futu e hati mi? San mi skopu? Un no e lon go a datra direct. Un o lon go a obiaman of a obia-uma fosi. Ma un mus luku san un e nyan, san un e dringi, a fasi fa un e waka, èn luku yu gezondheid. Go a datra fosi. Den luku sanede a futu e hati. Dan te yu go a datra oso, dan yu mus go tu na den famiri fu taki, ei, famiri, fa a waka? O suma suma ini a famiri futu e hati? O abi a problem nanga futu? Wan son leisi sabi toch, brada sisa, un mus sabi san. Son leisi son libisma, son leki wan dei mi ben taki abra stam, hè, marki fu son plantages, son dorpu. Toch? Son presi pe yu mu opo, a famiri dati pe yu mu opo. Son leisi a famiri dati abi wan klacht, ya. Den baka altijd e hati den. Son leisi yu e si den kindi altijd e hati den. Den a no, dan altijd wan sani anga den. Wan sani de, wan marki de altijd taki ei, a famiri na so a famiri de. Te yu go onderzoek den sani disi, dan yu si taki a no direct konfo, ma na a sani san de ini a famiri, a ini den e taki, Amerika e taki DNA, toch? Yu sabi, toch? Sani. Son famiri yu si den leki bigi, mi leki bigi tu, hè. Son famiri den yu e si bigi. Yu sabi, son famiri den no so bigi. Na ala den sani disi, toch? Son leisi dan a sma e waka wan fasi, den sma bow wan fasi, den skin mi e bedoel. Ala den sani disi, brada nanga sisa, na sani san un mus go luku tu, san de a famiri de. Un no mus lon go direct konfo. Un no go lon direct na a geestelijke wereld. Want efu wi e du dati, den pikin fu un san e kon, want ala leisi den si mama e go na a bonu fu en ede ati, pa e go na a bonu fu en baka. Disi e tu padrai den e go. Tu padrai sani e bari tapu mama. San den tyari denki? Hei. Na ini a sani dati un bigin un du. Want efu un ede hati un go a bonu, ma no. Un no meki den tyari a bribi tapu den sani dati. Want dati dape na wan manipulatie wi e tyari kon tapu den pikin tu. Wi e poti wan sortu bribi tapu den pikin. Èn dati no bun. Èn dati e fromu a heri sani. Èn dati san ede, den obiaman, den kruktuwan, sabi dati yu ede no ben bun. Want a fasi den kon sabi, den sabi dati den kan teki yu leki bank. Taki ala ten ten yu e lon go na den, brubub, brubub. Ala wiki, ala mun yu de a wan dei, yu e wasi watra. Dati betekent, yu san e lon go ala leisi na wan obiaman fu ala skin ati, yu wiri e fadon, yu e go na obiaman. Yu e bori, disi e psa, yu no man bori, yu e taki a disi. Yu no man feni man, na disi, na konfo. Yu no man meki pikin, a konfo. Wi e si toch ala den sortu sani disi wi e gi kon, wi e gi un konfo den takru nen. Dape e kon tu taki a bribi no de na ini yu. Yu no abi bribi tapu yusrefi. Yu no abi bribi tapu a Nana Tata. Want efu ala sani tu padrai na disi, tu padrai na dati, disi ala sortu sani, yu e wasi omeni watra, yu e teki ala sortu tapu poti na yu skin, yu e dringi ala sortu dresi tapu yu, poti go ini gorogoro, ini bere. Ini oso ala sortu tapu de, ala sortu dresi de. San yu e du? San yu e du? Yu e go, wan sma e taigi taki bai disi, yu e go bai a poti ini oso. Yu e go wan tra, ya so yu e go so. Yu leki libisama, yu konko, yu ede no e wroko na a fasi. Wan sani, yu abi wan storing. Èn a storing, son leisi a storing e mu poko na wan konfo san de ini a bere. Dan a konfo dati kan tyari mama fuka, mama e teki na bribi san yu abi gwe. Omdat san ede, yu tranga yesi, yu no e luku yusrefi na fasi, yu no e bribi tapu yusrefi. Èn sonten, sonten, yu no e bribi tapu no wan sma. Sonten a de tu taki yu no e bribi no wan sma. Winsi omeni obia sama e waka, yu no e bribi no wan fu den. A bribi no de dape. Yu e go, ma a bribi no de. Omdat san ede, yu e waka nanga tu denki. Tu denki. Tru bribi yu abi ini en. A bribi na o go, a tra bribi o no go. Of a trawan de, wan trawan de. Den no man si noti, omdat mi tranga tumsi. Den konfo mi bigi tumsi. Brada nanga sisa, mi o taigi wan sani dyaso. Yu abi en, a e taki, yu abi en furu. Furu yu abi a sani dati. Yongu, obiaman no waard. Den konfo mi tranga, yongu. Den konfo mi e dompu a obiaman dati. A dala mama no man si neks. Yu si a bribi san yu poti ini yusrefi tu. Yu si a don san yu e taki dape toch. Mi e kari en don, puru don. Na wan don bribi. Èn efu yu leki libisma, arki no, efu yu leki libisma e denki so, e poti so wan bribi ini yu ede, a no trobi pe yu o go. A no trobi omeni watra yu wasi, a no trobi sortu dringi yu, sortu fa den kari en, sortu tapu den man gi yu fu dringi. A no wroko noiti. Omdati yu program yusrefi, a bribi san yu poti yusrefi ini, taki yu, sma no man wasi yu, sma no man du disi, sma no man du dati gi yu, omdati den konfo fu yu bigi tumsi. A wan heri fowtu. Wan heri fowtu dape. Omdati sanede, brada sisa, iniwan konfo a konfo, iniwan yorka a yorka, iniwan obia a obia. Èn dati den sama dati san e taki a sani dati, den no abi ferstan noti noti abra konfo. Den no abi no wan sabi abra a sani dati. Na leki den wan san e kosi bakru toch. Den no abi no wan sabi fu a bakru. Den no sabi noti fu a bakru. Omdati sanede, efu yu no sabi fu wan sani, yu o taki wan lo nonsens. Na leki fa den man e taki, konfo na disi na dati. Omdati sanede, son sma wani puru den bribi san den abi, den sabi. Wan luku, mi o taigi wan sani. Efu wan sma kon taigi yu taki, ei yongu, a oso sma e spuku. Ma yu na wan sma, yu no e bribi ini konfo. A geestelijke wereld. Dan fa yu kan go taki, taki a oso fu sowan sma e spuku so, so, so. Dati taki yu e bribi, ma yu e taki taigi sma, yu no e bribi ini den sani, den sani dati bijgeloof sani, ala so sani. Dan yu e si den, yu abi den sma dati ya. Dan yu e si den dati, den sma dati abi tu maniri, tu bribi ini den tu. Den bribi wan sei san den wani bribi, èn den bribi wan tra sei san den no wani bribi srefsrefi. Den no wani sabi noti. Wan luku te yu sidon wan kerkiman, ya, wan kerkisma. Yu bigin taigi a kerkisma over konfo. A eerste sani a taigi, no, Heilige Geest, Christus, Jezus, God, ala sortu nonsens den kon taigi, toch? Ma dan te yu taigi dati taki, o fa, Jezus a no wan geest? O fa, un no e taki srefi ini a Bijbel taki te wan sma dede, en geest e go na hel of na heaven, a no so e taki, na hemel? Dan fa un kan taki a geestelijke wereld no e bestaan? Dan yu e si dape, den man disi, den sma disi, den ede no e wroko bun. Want yu no kan taki so negatief, dan yu e taki so over a srefi sani, ma yu e positief over a sani. Dati betekent yu ede no e wroko bun. Dati betekent yu ede e wroko bun, ma yu e suku fu manipuleer trawan. Want no wan sma no kan taigi mi a geestelijke wereld no e bestaan. Ma na sani san de, san e fromu, na bribi, èn na sani san de tu, na dati den nen, den manipulasi nen san libisma meki fu manipuleer trawan, fu meki trawan bribi, dan den man meki nen. Yu si wan Hindustan, den abi omeni nen san den man e kari wan Hindustan. Wan Krioro, omeni nen den man abi fu kari wan Krioro. Wan blanke, we den man e taki blanke, den Europeaan, omeni nen den man meki fu kari wan Europeaan. Wan Sneisi, wan Dogla, ala sortu nen den man gi fu soso manipuleer yu, fu meki yu bribi, negatief of positief. Yu si en toch, brada sisa. En daarom wi, un mus de gevaarlijk voorzichtig. Na san wi e taki a wan mofo, na fa wi e si sani. Omdat sanede, brada sisa, te yu opo yu mofo èn taki wan sani, yu mus luku a tra sei fu en tu. Efu yu taki negatief over wan sani, yu mus luku a positief fu en. Èn dape a bribi e kon tu dape toch. Te wan konfo waka kon taigi yu taki, ei, teki na a batra disi. Yu mus sabi, a konfo san yu abi toch, brada sisa. A konfo san de nanga yu eenmaal 24 uur. Toch? San na Tata seni kon gi yu, arki bun. San na Tata seni kon gi yu, dati wani taki na a konfo no tyari yu go trowe yusrefi, go kiri yusrefi toch. No toch. Èn a trawan de, den wan san libisma go teki tyari kon, yu mus de gevaarlijk voorzichtig tu. Want son leisi den dati kan gi positief, kan gi negatief bribi. Èn dape brada sisa, un mus sabi taki ini ala sani san wi leki libisma e du, altijd yu mus de voorzichtig. Omdat sanede, na a bribi e kon baka. Want efu yu e bribi tapu yusrefi, toch, dan yu go kosi wan tra man of yu go wisi wan tra sma, dan yu mus sabi taki na leki fa yu e bribi tapu den konfo fu yu, a leki san a trawan san yu taki go seni san kon gi en, fu gi en mankeri, a bribi fu en tranga ini a konfo. Daarom yu yere mi e taki manda bilo, manda tapu, ma dati no de tru. Yu no man manda loktu, yu no man abi sma na loktu, yu no man abi konfo na loktu, of fa den man e taki a sani, manda bilo, manda tapu. Omdat sanede, iniwan konfo, iniwan pranasi abi den sabi. Iniwan sma abi en sabi. O tranga, o bigi, na tra fasi tu. Ma yu mus sabi, te yu waka, yu e bribi ini Nana Tata, of yu e bribi ini a moslim, of ini a hindu, of ini a fa den kari en, ini a Jews, Buddha of wat. Yu mus sabi taki sonten, sonten a de taki den geloof, den bribi san de, toch? Wan nomo de, a no bribi, a no geloof. Wan sani nomo de tapu a grontapu disi san e meki wi alamala e kon na wan. Na geestelijke wereld. Want zonder a geestelijke wereld, wi leki libisma no ben o de. No. Want wi alamala sabi, a buba disi na gewoon a buba de, a geestelijk de ini. Toch? A geestelijk de, a musu de. Want efu a geestelijk no de, a buba na noti. Ma a geestelijk kan libi sondro a buba, dati un sabi wel, toch? Of un no sabi? Brada sisa. A geestelijk kan de sondro, want un sabi. Arki bun. Gewoon so yu kan si, yu si wan schaduw. Gewoon so yu si a oso, a doro fu yu opo. Ma yu no e si no wan sma opo a doro. Wan libisma, wan meti no, wan libisma no opo en, ma a doro e opo. San dape? San opo a doro? San naki a patu? San yu e yere voetstappen? Ma yu no man si a voetstap, yu no man si a sani san dape. Na wan alien, leki fa den Europeanen e kari en. Of yu e yere wan sten e taki nanga yu, ma yu no man si a sten, ma yu e yere a sten e taki ini yu yesi. Èn dati na wan sani san de, san ben de bifo libisma. Èn daarom, un leki libisma, un mus sabi taki, wi san de, un mus bribi. Omdat sanede yu musu bribi, bika someni sani de san wi no e man si nanga un ai. Un kan yere, un kan smeri, ma un no man si, son fu unu. Yu abi son libisma den kan si. Èn yu abi furu, yu abi weinig san kan si, èn weinig san kan smeri, èn kan yere. Ma furu no man du dati, no man si du a sani dati. Èn e kon tapu a bribi, e kon tapu na konfo san yu abi. San mi wani taigi un dya, brada sisa, a no abi niks te maken nanga sortu libi, sortu geest of sortu libisma na yu. A e go alamala te maken na a bribi san yu abi, san e tyari yu, na a bribi san yu e firi, na a bribi san yu e yere, san yu e si. Want a no trobi omeni yu e si, ma yu no e bribi. A no trobi omeni yu e yere, ma yu no e bribi. Yu ferstan? A no trobi omeni yu e smeri, ma yu no e bribi. Yu e sidon, plotseling yu e smeri sigara. Yu e sidon, plotseling yu e smeri wan bori nyan. Dan yu e sidon, yu e sidon nomo, yu e sidon nomo, yu e sidon nomo. Yu libi e go, ala sani e go, ala sani san yu wani, yu e kisi, ala sani e pasa. Ma ala leisi te yu smeri en, yu e tesi en, yu no e du noti. San yu sabi na san dati, a bribi san konfo abi na yu tapu. Taki no, Efu yu, son sma, ma mi no sabi, brada sisa. Luku, wi e taki altijd, konfo moeilijk. Konfo no moeilijk. Want den man, den san, den konfo, e tyari a sani gemakkelijk gi unu. Leti ini yu anu. Èn son leisi, a no wan leisi, a no tu leisi, a omeni leisi den tyari en kon poti gi yu. Ma yu e tyari a leisi kon poti ini yu anu, ma yu no e teki a leisi go bori. Dati a wan moi wani. Yu no e go bori en. Yu e meki a sidon ini yu anu lalalala. Dan yu e aksi yusrefi, brada, mi no e bribi. Mi no e bribi. Want disi dati. Ma na konfo e tyari a sani kon poti ini yu anu. Ma sanede yu no e go bori a leisi? A konfo e tyari a sigara kon smeri na yu, leti ini noso. Sanede yu no e du en? Omdat sanede, ik eet geen rijst, ik rook niet. Ik drink ook niet. Son fu unu, un no e nyan aleisi, un no e dringi, un no e smoko. Sonten a kon tu taki wan sani ben pasa, pe un lasi a bribi fu ala den sani dati. Sonten wi e si sma drungu fara sani dati, un taki noiti moro mi no e dringi. Ma un no e denki taki wakti. Sanede a sani dati e kon, e sori ensrefi so, e tyari a smeri kon, e tyari a sani na mi yesi, e tyari a tesi kon na mi mofo. Luku brada sisa, na gewoon yu mus go proberi. Yu no o dede. Yu no o dede te yu teki wan sigara, of yu no tron wan alcoholic, yu no tron wan smoker, of fa den e taki a so, yu o tron addicted to wan sigara of wan sigaret, no. Want yu abi wan wil toch, yu abi wan bribi toch. Dan a sani san un mus du, un mus go proberi. Kon teki wan sigara. Èn fu fa yu leti a sigara kon, ya. Noiti yu smoki ini de, yu hari en go, wuu. A sigara, wuu. A biri teki, gul, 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 gul. Brada, mi no e dringi, mi no sabi fa mi de. Fa mi dringi a biri so, so, fa mi smoki. A no yu. Dan yu mus sabi, dan ei, wakti. Ma bika, ma abi wan sani, a wan sani nyan a nyan disi, a wan sani dringi a sani, san smoko a sani disi. Dan yu mus sabi taki, ei, san pasa, a no zomaar. Dan yu poti yu bribi ini san yu si, san pasa. Yu no mu taki, ah, wan furu e taki, ah, no, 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 tina fu mi ben lostu a biri, mi ben lostu disi. No, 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 no. Yu musu abi na bribi taki san yu e si son leisi, èn san yu no e si. Want dape na a bigi problema san yu sa anga unu taki, yongu, a libi no e go, a libi ben go, ma a libi stop. Wi e furu toch. A libi no e go, a libi stop. San stop? Neks no stop yara. Un denki a koloku stop? No, a no stop. A rem kande, ma a no stop. A no gwe. Wan furu e taki, mi koloku gwe. No, wi e taki, a sani, ai, mi koloku gwe. No, yu koloku no gwe. Omdat sanede, na konfo san de anga yu, no e gwe libi yu. A no e gwe. A bribi san konfo ben abi tapu yu, toch? A rem. A stop. Na bribi stop. Want yu now, want luku no, sonten, sonten toch. Ala sani e go, yu e du san yu mus du kande so, yu a plosi taki no, mi no wani du en moro. Mi weri. Mi no wani go poti na tangi disi dape. Mi no wani bori a nyan disi moro. Mi no wani dringi a sani disi moro. Mi no wani smoko a sani disi moro. Mi e tapu. A libi fu mi e go, mi abi ala sani. Bamba, plosi ala sani e gwe. Fiu, fling, sra, ma o luku no. Te sani e gwe, den no e gwe snel yara. No. A e teki wantu mun, wantu dei, wantu wiki, wantu sani, dan a e gwe srafsrafi. A e gwe srafsrafi, 1 yari, 2 yari, sorry, 3 yari, ala sani e gwe, fru, fru, fru. A e gwe. Dan now dan yu e lon taki, o, san e psa. Ma dan yu fergiti. Yu ben wasi watra tu, sonten, sonten yu e teki dringi, yu e wasi, yu e du ala sortu sani. Yu stop. Dati taki, yu tapu na bribi san yu ben du. Dan san yu teki a konfo du? A konfo tapu bribi tapu yu tu. Dan a konfo no du san a musu du gi yu. Dan a klari tu. Want yu no wani bribi moro na mi tapu, dan sanede mi o yepi yu? Mi no o yepi yu tu. Sanede mi o yepi yu? Dan un taki ai, konfo moeilijk. No, yu moeilijk. Yu moeilijk, want yu change yu prakseri, yu change yu bribi, dan san o psa? Dan a konfo mus e gi nomo, e gi nomo, e du ala sortu sani, e yepi yu ala sortu sani. Èn e go so tu. A no wan pasi de tu. Wan pasi no e go wan fasi nomo tu, a e go ala tu fasi tu. Son pasi. Toch? Ma efu a pasi altijd e go so, wan wasi, wan wasi. Yu e rei na en tapu, yu e rei na en tapu, yu e rei na en tapu, yu no e change a banti, yu no e change spelu, ma yu e rei na wagi, yu e rei na wagi, ala sortu sani, a wagi e rei nomo gi. A wagi no e broko. Ma di a o broko tu. Efu yu no e change oli, yu no e change, yu no e du neks, a o broko tu. A so a sani de sonten, sonten nanga yu leki yusrefi. Want luku no, ala sani san o bigin pasa nanga, a yusrefi e meki a pasa. Want yu o prakseri, o, na wan tra sani. No, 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 no. Ala sani san o pasa, na yu e meki a sani pasa. Na yu e meki a, yu e du en. Yu e du en. Want konfo na yu na konfo tu. Den no kon taki, ei, konfo moeilijk, konfo. No, no, no. Na yu meki yusrefi moeilijk. Yu lasi yu bribi ini yusrefi. Want san konfo e du, na san yu e du tu. Toch? Na a fasi fa konfo e bribi tapu yu, na so yu mus bribi tapu yusrefi, want a konfo na yu, yu na konfo. Dan efu yu wani change, yu no wani bribi moro, na yu no wani bribi. A konfo no bribi moro tapu yusrefi tu. Dan yu no kon taki, ei, yu o lon go na wan obiasama. Yu wani go wasi, yu wani go, no, no, no. Yu no mu lon go na no wan obiasama. Want dati un lobi du tu, un o lon go na wan obiasama. Want un no e denki taki, ei, na a sani de na mi, na mi lasi a bribi tapu misrefi. Mi no kan lon go na wan obiasama. Mi mu lon go na misrefi. Mi mu kon kisi misrefi baka tu. Mi mu go luku san e psa nanga mi tu. San mi du. Èn son leisi a tranga fu sabi tok, dan a bribi san yu lasi tu. A tranga. Yu no man denki a de, yu no man denki. Plotseling yu o go. Ei, a wan sma wisi mi, yongu. Ei, na wan brada fu mi, yongu, kande a wan tra man bigi a, yongu. Son leisi a man ben taki so, so, so sani tu. O, na vriendin dape, na vriendin dape, of na mati dape. Du so. Dan brada, sisa, dan yu e si fa a fuka e bigin waka kon tu. Dan wi e si taki unu, a bribi san un abi now, un o pusu en gwe. Taki na a sma, a bribi san a sma dati abi, a ede san a sma abi, dati daarom a sma du dati. Ma un no e luku na sani pe a fowtu sidon. Want un kon bruya. Un kon bruya te, te, te. Dan un o go, dan un o begi, un o begi, un o begi. Son man e lon go a kerki kande, son fu den e teki krabasi, son fu den e go wasi omeni watra, disi, dati. E go a bonuman, bonuman e gi den ala sortu sani. Ma san a bonuman e taigi taki, brada luku no, of sisa luku taki, a yere sani, mi no man yepi yu yere. Yu abi fu yepi yusrefi. Omdat sanede, yu kaba, omdat sanede, yu trowe yusrefi, yu trowe yu bribi, yu kaba. Dan a sa bonuman, fa mi trowe mi bribi, fa mi trowe mi, fa mi kaba. Want yu e fergiti san yu taki nanga yu mofo. Yu e fergiti taki yu tapu du san yu musu du. Èn dati na wan problema fu wi. Want wi e fergiti esi toch. Esi, esi. Furu fu unu, un lobi fa den taki en, sori sma o gevaarlijk un de. Sori sma san wi abi. Meki bigi kon poti en so ai, meki bigi. Du ala sortu law. Toch? A kon fu e luku. A kon fu e lafu. A kon fu e prisiri son leisi. Ma na yu leki libisma toch, brada sisa. Yu mus sabi tu. Want daarom mi e taigi un taki, brada sisa, un mus sabi wan sani. Un musu sabi unsrefi bun. Un mus sabi fa yu skin de, fa yu e firi. Èn efu yu no sabi fa yu e firi ala dei, èn sabi suma na yu, wan luku no, Yu sabi taki, ei, mi lobi lafu, mi lobi de so, de so. Ma dan plotseling wan ten e kon taki yu e bigin firi wan fasi. Yu opo mamanten, yu skin de so, yu no labalaba, kon poti en so. Yu no abi prisiri fu du noti. Yu no wani go a wroko. Dan yu no mu taki toch. Dan yu no mus kon denki taki, ei, wakti yo, san e psa dyaso yo. San e psa de afu, want yu mus go even snel. Wan luku no brada, yu mus go snel even baka wantu dei taki, ei, luku san e psa. San ben psa den dei dati so, so, so. Ini sortu sani psa, sortu mofo taki. Ma yu mus go luku toch. Want na dape o lusu yu. Yu mus go luku ini yusrefi. Ei, san mi du? San mi nyan? San mi dringi? San mi smoko? San mi taki? Suma mi miti? San mi yere? Want dati o tron wan sani san pe yusrefi kan lusu yusrefi. Èn san yu go luku go feni, yu mus bribi. Èn yu mus taki nanga yusrefi, meki den konfo sori yu tu. Èn te mi e taki konfo, meki yusrefi sori yusrefi san pasa, taki so yu e firi tide, yu e firi wantu dei so. Want sonten, sonten kande a no noti. Sonten, sonten kande na wan swaki kai yu skin. Te mi taki kai yu skin, a no a buba. Yu ferstan? Kande ini den afgelopen dag yu no nyan furu gruntu, yu no nyan, yu no dringi nofo watra. A di dati yu e firi so. Want luku no, brada sisa, omdat san ede mi e taki den sani disi, omdat ala den sani disi abi te maken nanga yu. Dati na a moro bigi sani taki wi leki libisma, un mus sabi fa wi e tyari unsrefi. Un mus sabi fa wi e bribi, na san wi e si, na san wi e yere, na san wi e smeri. Èn fa a ede fu unu e wroko. Èn sabi fa a skin fu yu de. Want te yu taki, ei, mi o go a strati, ma yu yere wan sani taki yu skin e pini, ei, no go. Yu e firi taki, ei, mi no e firi fu go yara. Yu o bribi, yu mus bribi tapu yusrefi toch. A no trobi san o pasa of san no pasa. Yu mus bribi tapu san yu firi toch. Of yu de a wan presi, yu e sidon, yu e dringi. Yu dringi wan moi fasi, yu e taki, ei, a sari yara. Kon un yu e taki a sari. A no yu e taki dape yara. Na a konfo e taigi taki, ei, a sari kaba, tapu. Dan yu taki, ei, yo, mi tapu yara, mi kaba, yu poti grasi. No, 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 ei, no, teki wan dringi ete, wan laste, wan laste. Efu yu go ini a pupu sani san den taigi yu fu du, yu o pupu. Yu no go bribi san den taigi yu a laste wan. Yu mus bribi san yu skin taigi yu fu du. Yu no waka ini a boto dape. No, mi no wani, mi kaba. Dape, toch, brada sisa, yu e meki yusrefi tranga. Yu sabi toch, a wilkracht fu yu mus tranga. Te yu abi wan tranga wilkracht, combination with bribi, na wan. Dati wani taki, yu nanga den bigi sama, yu anga yusrefi, de in harmonie, de nanga densrefi na fasi. Want dido, dido, efu yu go dringi, a laste dringi san den man wani gi yu, yu o pupu. Kande a dringi dati, a laste grasi dringi, naki tron, brap! Yu drungu uit, uit. Uit, uit. Of kon un taki, mi o gi yu wan tra fu, kon un taki yu go. Ei, nyan man, ei, luku a nyan dya. No, mi abi ba, mi furu, ala sani, no wan nyan. No, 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 teki, disi, dati, ya no, yu e gi mi syen. Yu o prakseri, yu o gi a sma, yu o meki a sma firi bun. No, no, no. No, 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 no. Srefsrefi. Winsi a sma e firi ensrefi beledigd, meki a firi ensrefi beledigd. Ma yu skin taki no du en. Dan yu no du en. Want efu yu go fasi a nyan yu nyan, kande tamara mamanten yu no man taki. Kande tamara mamanten yu no man opo. Dape a e go na bribi san yu no mus abi. Luku no, mi o taigi wan sani, brada sisa. Ala sani san yu psa, san yu e du gi yusrefi. Yu no e du gi sma. Yu e du gi yusrefi bika yu wani bun gi yusrefi. Awinsi a sma ati e bron, yu no abi trobi. Want yu sabi san mi o du, a bribi san mi abi tapu mi, a no wan gewoon bribi, na wan tranga bribi. Dati wani taki, brada sisa, yu no meki a fowtu go denki, ya, a sma o firi wan fasi, dan dati, dan, no, no, no. Taigi a sma taki, taigi a sma taki luku no. A no wan fasi, na leki te yu go sidon, te yu go tnapu fesi wan prapi, yu doro na prapi, kon so yu si seki, bu, bu, bu. Dati a tiri. Yu si seki, bu, bu, bu. Yu si gro. Dan yu e firi taki, no bun, no bun, no. Yu ini srefi yu e taki, no bun, no bun, no bun, srefsrefi, no bun, no srefsrefi, no du, no du, no du. Ha! A bonuman waka, a bonusma waka. Ah! Bala, ya bala, ya bla, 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 bigi taki, bla, bla, bla. Tyari kon, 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 kon. Dan efu yu waka go, na san a man e taigi yu, yu o law. Want yu bigi sama taigi yu taki no du. Ma na te yu go, dati taki yu tyari yusrefi. Te yu go, dati taki yu no e bribi tapu yusrefi. San yu abi fu du, te yu abi obiaman taki, obiasma taki, yee no. A watra san yu poti dape a no fu mi. No, a watra na fu yu. A konfo fu yu te ya, a obia abi taki disi. Te a man taki yere no. Lespeki grani. Na ala saka fasi, te na nana, te na tata. Mi no wasi na watra disi. Mi o go a mi oso. A no kon tapu. Ba fa yu du disi, fa yu du sabi, disi, dati, ala. Brada sisa. Ini a ten dati, yu na tro, winsi a obiasama e kosi yu, e taigi ala sortu rommel. Yu mus sabi san yu firi, san yu si, san yu yere, yu mus bribi. Èn daarom, brada sisa, daarom te yu e si sama e go a problema, sani e pasa na den, of te den mopo na obia presi, den kon baka, neks no sabi. Den kon baka, san den denki den go du, no du. Omdat san ede, na obiasama e du fromu. Èn den konfo fu yu si san a fromu e du. Dati wani taki yu musu sabi taki yu no mus afrontu yusrefi. Yu no mus lasi a bribi. Winsi san e psa nanga yu, yu mus sabi altijd wan konfo de na lontu san e luku yu. Èn mi ben taigi wan sani disi altijd, no fergiti te yu e go a presi toch. Sonten wi e prakseri na den konfo fu yu wan e waka kon nanga yu. Nono. A no yu konfo wan e waka kon nanga yu. Sonten na heri pranasi de na yu baka. Na heri pranasi, na ala yu famiri de na yu baka. Yu no e si toch. Yu no e yere toch. Wan san ede, yu san e go du san yu mus go du. Te yu du, dan den trawan ini a bere o feni yepi tu. Bika sonten yu no, na wan san den ben wakti, a konfo san den ben wakti, den tra konfo ben wakti fu kon moksi fu du san den mus du ini a bere. Ma luku, mi o taigi wan sani, brada sisa. A geestelijke wereld moeilijk. Ma no moeilijk. A e gersi so. Omdat san ede, na bribi, na prakseri san wi e prakseri, a manipulasi san de. Un e prakseri a moeilijk. Daarom dido dido, te yu e go du konfo, yu mus sabi taki altijd a bribi san yu mus abi taki a no mi wawan e go. A no mi nanga den konfo mi wawan e go, nono. Bakaman de. A dido dido mi taigi yu altijd, yusrefi altijd, efu wan sani de san no musu du, un sori mi. Un meki a no mus du. Ma un no mus go waka go na wan obiakampu, dan un e libi unsrefi soso. Un no e waka go nanga baka sama. Want un e prakseri, son leisi un e prakseri taki, yo, mi, den konfo fu mi ganga, den konfo fu mi. Den konfo fu yu de, ma den trawan san e kon na baka un no sabi. Yu no sabi fu dati. Èn dido dido, a dido dido, mi e taigi un altijd, brada sisa, te un e teri, un mus teri ala sani. Un no mus teri a kromanti wan, un no mus teri a aisa wan, un no mus teri a bakru wan, un no mus teri a apuku wan, un mus teri ala wan. Den ala wan, ala fu a heri pranasi wan fu teri. Te den wan sa go na sabana, un mus teri. Un kari den kon, meki den kon snapu nanga unu. Den sabi fa den e waka kon, yu no abi sabi. Want sonten un sabi ala sani. No, un no abi sabi. Te un e gebruik den wortu dati, brada nanga sisa, na wan bribi un e poti ini unsrefi kaba. Na wan fasi un e poti unsrefi taki te un doro dape na wan obiasama, un sabi taki fruktu no kan pasa, fromu no man pasa. Èn efu na obiasama dati san yu waka go na en tapu, efu a wan fromu wan, o luku, o lafu, o taigi wan lo nonsens kande, dan kande a taigi taki a no man yepi yu. Èn kande te yu doro dape, den bigisma o taigi taki yu kan go na oso. Èn dido dido, brada sisa, san mi wani taigi unu. A bribi san un abi, a no trobi, yu mus bribi tranga tapu 100%. Yu no kan bribi afu. No. Yu no bribi afu. Niet eens 99% yu no bribi. Yu mus bribi 100% tapu yusrefi. 100%, 200, 300%, over 100% yu mus bribi tapu. Omdat san ede, na dati wan o meki yu tranga. Ma mi o taigi wan sani tide, brada nanga sisa. Want san mi kon denki, san mi kon si son leisi, taki sonten, sonten wi libisma e altijd e denki, te mi abi konfo, ma den no sabi taki yu abi konfo ala ten. A no te yu abi konfo, a no te yu go wasi wan kromanti of wan apuku, dan yu abi konfo. No. Of te yu luku den konfo fu yu, yu libi o go na fasi. No. A no so a de, brada nanga sisa. A no te yu go wasi omeni watra of go poti omeni tangi, yu libi o go na fasi. No. A no e go so. Iniwan libisma, na tata poti en pasi kaba. A no trobi san yu du. Yu mus behoud yusrefi, tyari yusrefi na fasi, bribi tapu yusrefi. Èn bribi taki konfo de. Yu ferstan? Want son fu unu e prakseri, ya, mi o go luku fu a kromanti, a kromanti o meki mi disi dati, a apuku disi dati, a ingi disi, a aisa disi. Ala. Want dati na a bigi sani san sma abi tu. Na leki, ai, mi a wan obia, mi o go wroko moni. No. A wan law bribi. Ma na wan manipulasi dape toch, san libisma poti sma toch. Ya, yu mus gi, ya, yu prei, yu prei, ya, ingi prei, ya, kromanti prei, disi dati. Te yu prei so, yu no span, yu o feni ala moni baka san yu gi weg. Law. Manipulasi, gek. Mi wani taigi un, brada sisa, wan sani tide. No denki, no abi a bribi dati. Taki te yu du, dan yu o feni wan miliyun, yu o feni omeni disi dati, yu o rei bigi wagi, yu abi bigi oso, yu o du ala sortu sani. No, no, no. Yu mus libi gewoon, tyari yusrefi. A bribi san yu mus abi gewoon tapu yusrefi, yu mus libi. Efu yu musu abi wan wagi of wan baisigri, yu o abi en. Ma efu yu no abi en, yu no abi en. A no trobi. Efu yu mus koni, mus leisi omeni buku, te yu leisi den buku yu e ferstan ala sani, yu o abi en. Ma yu no mus go poti yusrefi ini wan situasi, poti wan bribi ini yu ede. Tak' bijna yu o suku fu law, of bijna yu o, a no tak' bijna, yu o suku gi sma mankeri, du ogri. Dan yu no wani, ini den bribi dati yu no abi. Of yu e bribi tak' ai, Tide mi e meki feifi barki, tamara mi o meki feifi baki, tamara mi o meki a moni altijd go doro ala. No, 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 no. Yu no abi a bribi dati ini, yu no poti a bribi dati ini ede. Tide a feifi barki san yu wini na tide. Tamara yu no sabi. Tide yu de a wroko, tamara yu no sabi efu yu de a wroko. Yu ferstan? A dido dido san yu mus abi na a bribi taki a Nana Tata anga den bigiwan san den, den konfo san den seni kon gi yu o luku yu. Tide yu kan lasi wroko, yu tan tu dei, dri dei, wan mun, tu mun na oso. No lon go na obiaman, ei, wasi mi o, mi lasi mi wroko, mi wan, you know, poti sani bun, dan bika mi skin, yu e lei gi skin. Yu e lei gi den konfo fu yu. Yu e poti wan so don bribi ini yu ede. A no bun. A no bun. No, no, no. Wan luku no. Ala sani san e pasa abi altijd wan sani de sanede dati e pasa. Sani e pasa zomaar. Sani e pasa zomaar. Sonten, sonten yu no mus wroko dape moro. Ma yu no go taki, yongu, mi lasi mi wroko, konfo disi, konfo. No, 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 no. Sonten den konfo e puru yu fu dape, bika san no pasa kande a wan sani seti kon miti yu, san o poti yu ini problema, dan den puru yu. Ma yu sabi, wi libisma, wi e altijd denki, wi e poti altijd negativiteit bribi tapu unsrefi. Negativiteit bribi. Èn dati no bun, brada nanga sisa. A no bun. Omdat sanede negatief, takru sma no e meki bun. Takru maniri no e meki bun. Takru prakseri no e meki bun. Kon poti en so, brada sisa. Èn dido dido un mus sabi taki altijd yu musu luku fa sani de. Yu musu taki altijd efu wan sani psa, yu mus altijd e taigi a no fu wan fasi. Ma disi sabi bika na sabi, ma no zomaar. Kon mi luku. Yu ferstan? Kon mi taki nanga misrefi, luku san e psa. Want na dati na a heri sani toch, brada sisa. Na bribi. Èn a bribi na a bigi lobi sani san yu kan abi fu yusrefi. Bika efu yu no abi bribi, lobi no de, switi no de, neks no de. Neks no de. Want yu de nanga degedege, dan no bun. Ferstan? A dati mi wani gi unu tide tapu a sonde baka disi, 21 november 2021, brada sisa. Disi ben de a program A Konfo na wi sani, brada sisa. Mi e taki un grantangi anga ala lespeki fasi di un kon, den konfo fu unu, mi e gi den grani, mi e gi den lespeki di den tyari un kon tide fu kon arki na Titi, na Nana Tata, a mofo san Nana Tata e gi Titi fu en mi leki konfo fu taki, mi e gi un grani anga ala lespeki fasi. Kon mi lon go even tapu na chat, luku san dape, kon mi teki mi fo ai, want a sani fara pikinso. Brada sisa. Mi e bari odi dape gi Shirley Beauty, odi odi. Delensita Spear, odi odi. Freko Freko, odi odi, lespeki grani. En odi odi, mi no e si no wan Facebook tide, yu srefi san Facebook, ben ik niet op Facebook te bereiken vandaag, mi no sabi. Maar mi no e si neks op Facebook, mi no sabi san Facebook mensen vandaag, ik weet het helemaal niet. Mi no opo wan story dape. In elk geval, we zullen het later. Kotika B. Wan sisa, wan, a aksi mi dape san yu mus du efu yu e smeri wan sani rek. Brada sisa, efu yu e smeri wan sani, toch? Yu e bari odi odi efu wan sigaret of sani, yu e go taki brada, luku, konfo, efu a sani de, un kon smoke en. Un kon dringi en. Dan yu e leti a sigaret of yu e leti a sigara, dan yu e smoke en. Yu e smoke en rustig, dan yu e luku san e psa. Na a fasi fa yu e firi, a dati yu e du. Na a fasi te yu e smoke a sigara, efu yu e smeri, na nyanyan, na horchata, na jenever, go teki wan shot, taki baya, efu a sani de, mi e smeri en, ma lespeki grani, luku, mi o dringi pikinso gi unu. Dan yu e dringi en, dan yu kaba, a dati wan yu abi fu du. Yu no abi du noti moro. Na so. Odi odi. Murkan Rahu, Rahul of Rahuf, Nurkan, odi odi. Eglif, Mi no sabi san yu e taki brada, nanga a tori san yu taki dape, sanede mi e leifi, san mi no sabi. Mela van der Veer dape na ini Zwolle, moeder, vader, John, Karen, odi, odi. Johnny John dape na Zwolle dape, odi, odi. Marion Springer, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Carmelita Held, odi, odi. Grani, grani. En Craig Westful, odi, odi. JAE, odi, odi. Kathleen Blokland, odi, odi, grani, lespeki fasi. En dan hebben we Siegfried Verband, odi, odi. Lespeki, lespeki. Louise Koning Verander, odi, odi, grani, grani, grani. En dan gaan we Frans. Frans, odi, odi. Regilio Weinstein, odi, odi, gili, gili, Fabio Alazani. Bun dape na Rotterdam. Etienne Peters, odi, odi. Orlando Steinbach dape na ini België, odi, odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi. August Favorus, odi, odi. Dape August e aksi mi, geluid is niet wat het weten moet. Ja, ja, a geluid messed up tide, respeki. Nesta, Nesta, grani, grani tide. Wan sabi san nanga mi geluid, dat ga ik later doen. August Favorus, odi, odi, lespeki, lespeki. En dan hebben we Divine, odi, odi. Ja, als alles goed is, mi o luku san psa nanga a sani. Olivia Ivans, odi, odi. Henry Denan, odi, odi, grani nanga lespeki nanga sakafasi. En dan hebben we Jim Laurens dape na ini Holland kondre. Letitia Goreng, odi, odi, lespeki, lespeki. Bayo dape na Frankrijk, odi, odi. Divine Amsterdam luister ook, moi tori, moi tori. En dat ben de ala den nen, den nen san mi no kari, lespeki grani nanga sakafasi. Peter Knap, dat is Karen dape na ini Tata kondre. Odi, odi, Amana Sarah, odi, odi, lespeki grani, even. Odi, odi. En dan hebben we Amana Sarah, odi, odi, if you spell it right. En dan hebben we Shirley Beauty, dat is Ali naam, mi no sabi san yu psa tide. Maar brada, sisa, mi e bari wan bigi odi te tapu a sonde baka disi. Ik ben Gino Vient, obiaman Gino Vient. Mi, a obia san e bari na mi koko na Titi Kantasi obia. Brada, sisa, mi wani taki wan grantangi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Volgende week gaat het geluid beter zijn, want Marokko daar in tapu en Radio Guyakongo gaat binnen een paar minuten weer terug in de lucht, omdat die wan sani blok, mijn virus, a virus protection, mi blok wan sani en dan a blok a sani dyaso, dan mi go figure uit, go vinden uit san a blok en dat a radio kan go baka tapu sani, maar ik ga dat later doen. Brada, sisa, mi e bari wan odi, wan bigi dei, lespeki grani nanga sakafasi.